Titiang lumaku liang Désa Adat Bungaya, titiang panyarikan Désa Adat Bungaya, jagi mensosialisasikan di tatkala gering agung COVID-19. Krama Désa Adat Bungaya mangda sareng sami ngrastitiang upacara nunas ica paneduh gumi ring rahina Tilem sasih kedasa, rahina Buda Pon Medangkungan, pinanggal 22 April 2020, ring galah jam 8 semeng. Indik pamargi kadi ring sor. Inggih, Ida Ratu, Ida Dané sareng sami mangda ngaturang banten rayunan utawi sondahan putih kuning ring sanggah kemulan. Kaping kalih, jegan putih kuning ring natar sanggah utawi merajan. Kaping tiga, ngaturang segehan sia tangkih, maulam bawang, jahé lan uyah. Matabuh arak berem ring lebuh utawi pamesu. Kaping empat, sasampun usan ngaturang bakti, nglungsur tirta pakuluh utawi wangsa pada ring sanggah kamulan nunas urip ring Ida Betara Betari, utamaipun ring Betara Tiga Sakti. Kaping lima, meneng. Inggih punika krama Désa Adat Bungaya mangda meneng ring suang-suang genah, tur sampunang kajaba yén nénten madué kaperluan. Kaping enem, ngening. Inggih punika krama sareng sami sané malinggih ring wewidangan Désa Adat Bungaya mangda ngaturang bakti utawi sembahyang ring suang-suang genah malinggih. Kaping pitu, puniki keputusan bersama Désa Adat Bungaya indik pamargin pasar. Rauh irika ring pinanggal 22 April 2020, nénten wénten transaksi pasar. Toko-toko, warung-warung punika mangda katutup arena. Maka pangéling titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Asiki, ritatkala jagi madué palungguhan, élingang nganggé masker. Kaping kalih, jaga jarak sareng semeton sami. Kaping tiga, wasuh tangan nganggé sabun tur toya sané bersih. Inggih wantah sakadi punika atur titiang, dumadak sareng sami dirgahayu lan dirgayusa, nénten wénten piambeng swagina, swakarya, lan swadarma antar sareng sami. Pangutap atur titiang, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ya. Orang. Nah, itu pun yang berinteraksi langsung, kontak langsung, waktu oleh. Niki ini rapid test. Hasilnya ampun, ampun hasilnya negatif. Swab enggak lagi swab. Kalau udah negatif, swab enggak. Kalau umpamanya, apa ya, reaktif, nah, itu baru di-swab. Jadi kalau negatif, enggak di-swab. 14 hari ini gimana isolasi? 14 hari tetap. Setelah di-rapid. Setelah di-rapid. Jadi setelah 14 hari, hari ke-15 lagi, dicek lagi, negatif, bisa dah bebas. Itu memang Wantah jabatan Désa Alas Utama. Dados panyarikan sapunika ring Désa Adat Bungaya. Inggih. Sami, titiang panyarikan Désa Adat Bungaya, lumaku liang Désa Adat Bungaya, malih ngrauhin Ratu Ida Dané sareng sami iriki ring Banjar Kecicang Wali, mempertegas dan memperjelas Indik napi sané sampun aturang titiang ring kalih rahina, punika indik pidarta keputusan bersama PHBI sareng MDA indik nglaksanayang nunas ica lan ngeneng-ngeneng jejebag désa adat ring Bali, ritatkala ring agung COVID-19. Inggih Ratu ida dané sareng sami, krama Désa Adat Bungaya mangda sareng ngrastitiang upacara nunas ica panyeduh gumi ring rahina Tilem sasih kedasa, rahina Buda Pon, madampengan. Pinanggal 22 April 2020, galah jam 8 semeng. Indik pamargi kadi ring sor. Ratu ida dané sareng sami ngaturang banten rayunan utawi sodan putih kuning ring sanggah Kemulan. Kaping kalih, segehan putih kuning ring natar sanggah utawi mrajan. Kaping tiga, ngaturang segehan sira tangkih. Kaping empat, sasampun usan ngaturang bakti, nglungsur tirta, pakulung utawi wangsapada ring sanggah Kemulan, nunas urip ring Ida Betara Betari, utamaipun ring Betara Tiga Sakti. Kaping lima, ngeneng, inggih punika krama Désa Adat Bungaya mangda meneng ring suang-suang genah tur sampunang kajaba yén nénten madué kaperluan. Kaping enem, ngening, inggih punika krama sareng sami sané malinggih ring wewidangan Désa Adat Bungaya mangda ngaturang bakti utawi sembahyang ring suang-suang genah malinggih. Kaping pitu, puniki keputusan bersama ring adat Désa Adat Bungaya. Ngeninin antuk pasar. Rahina punika ring tanggal 22 April 2020, nénten wénten jagi transaksi jual beli ring rahina punika. Toko-toko, kios, utawi warung-warung, rahina punika nénten jagi kamargiang dumun jual beli utawi buka warung utawi toko arahina. Maka pakéling titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Asiki, ritatkala jagi madué palungan, élingang nganggé masker. Kaping kalih, jaga jarak sareng sami, sareng sameton sami. Kaping tiga, basuh tangan nganggé sabun tur toya sané bersih. Inggih wantah sakadi punika, dumadak sareng sami dirgahayu lan dirgayusa. Nénten wénten piampeng swagina, swakarya, lan swadarma antar sareng sami. Maka pinguntat atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, titiang ngaturang suksma sampun miarsa atur titiang. Selali titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om.